Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on i ma Minggu Letare. Marlas ni roha ma hamu. Hujaha ma di hita sian hata ni Debata na tarsurat di Apostel Paulus tu huria Efesus, bindu 5 ayat 8 sahat ro di 14. Efesus bindu 5 ayat 8 sahat ro di 14. Tangihon hamu ma, songon on ma didok disi. Ai na holom do hamu na jolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na tiur i. Tangkasi hamu ma manang dia lomo ni roha ni Tuhan i. Unang ma saor hamu tu angka ulaon haholomon na so ada parbuena. Pinsangi hamu ma angka itagonan. Ai gari manaringoti na niula nasida di na buni gari hailaon do. Alai gabe patar do i saluhutna tinoruan ni na tiur i. Ai nasa naung dipapatar, tiur ma i. Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom jala hehe ma ho sian angka na mate. Gabe sondangan ni Kristus ma ho. I ma sahatna. Humulai ma jamitangkon sian goar ni minggu i, Letare, na marlapatan marlas ni roha ma hamu, bersukacita ma hamu. Dohononku do, las ni roha, sukacita, kebutuhan ni sude jolma do i. Toho do? Adong jolma na so lomo rohana marlas ni roha? Molo tung adong, na marsahit do goarna i. Alai molo sehat dope ibana di bagasan ngoluna, dia selalu mengupayakan dan mau mendapatkan sukacita i. Alai dohononku ma, hombar tu na niula ni jolma do las ni roha? Usaha ni jolma do las ni roha? Haboion ni jolma do las ni roha? Ternyata tidak. Anggo sian dirina ndang boi jolma marlas ni roha. Apapun bisa diupayakan dan dicari orang, lihatlah, tidak pernah menjadi jaminan sukacitanya. Tabuat sada-sada. Molo nga mamora jolma, marhepeng ibana, nga las rohana? Belum tentu. Na godang jolma adong hepengna, alai boi holan na murhing, boi holan na tumatangis, boi godang angka sitaonon. Burju dakdanak, nga jaminan? Bereng hamuna ma sidangolon na umbalga di hita, di tingki di jolonta angka dakdanak i, na taboan nasida na marhahamaranggi. Alai dungkon markeluarga, tamba ma muse angka parsoalan on. Naeng dohononku, hamoraon, ianakhon, jabatan pe ndang adong boi mambaen las ni roha manang aha di bagasan portibi on. Antong songon dia do iba marlas ni roha di bagasan ngolu niba? Ro ma Paulus mandok di Rom 14 ayat 17, ai ndada sipanganon manang siinumon harajaon ni Debata. Hatigoran do dohot hadameon dohot las ni roha di bagasan Tondi Porbadia. Antong harajaon ni Debata i dia do i? Las ni roha di bagasan Tondi Porbadia. Antong las ni roha i ingkon do boi halak na porsea i mangolu di bagasan harajaon ni Debata, jala las ni roha i di bagasan Tondi Porbadia. Saonari bereng be. Idia ma gumodang mangonjar ngolum? Tondi Porbadia do manang na tondi hagiot ni portibi? Idia ma gumodang mangonjar roham, mangalului sangap, mangalului hamoraon, mangalului jabatan, manang paloashon tondi i maringan di bagasan roham? Idia ma gumodang? Mangalului sangap, mangalului haboion ni portibi. Alai sadia godang ma ho paloashon Tondi Porbadia i mangula, mengelola, mengorganisir, mendinamisir sude ngolum. On do na maol. Bereng ma inang, nga mangula ho mulai pagi sampe sore, dapot do. Ai ua ma pardapotna amang pas lebaran nuaeng, mangkrak do sude on, ninna ibana ma songon i antong. Ai so adong dapot nuaeng manang aha, ndang i do. Boha moru ma las ni roham? Unang, tondi mangula do. Saonari masiberengan do hamu, tolap bope, las roha mamereng dongan. Anggo sian hajolmaon do Tuhan nami, ndang tolap be, ai nga godang mambaen solhot, mambaen dia do, mambaen lipe. Apalagi do nangkin halak na marende, anggo endemuna i nangkin nga sahat i tu banua ginjang. Pola persoalanna muba do, kan i do masalahna do ai. Alani do saleleng ndang tondi i mangula ndang jumpangta be. Naeng dohononku nga godang di bagasan portibi on na mambaen hita marsak. Nga godang di bagasan portibi on na mambaen hita mandele. Sungkun-sungkunku, na so dihaholongi ho do? Na so ditangiangkon ho do? Na so dipangkulingi ho do? Na so dipature ho do? Sude diula ho do i. Alai ternyata ndang boi mambuat hita i tu las ni roha na sasintongna. Antong tatangiangkon ma Tuhan. Paloas ma tondimi mangula i bagasan diringku. Amen. I ma las ni roha na mansai balga i di bagasan ngolunta. Alani ro ma jamita sadari on manitip tu hita. Dia ma las ni rohanta nuaeng i bagasan ngolunta, sijangkononta i ma bahwa kita adalah anak-anak terang. Ndang anak haholomon hita. Ndang las ni roha on. Ai garu mamereng bohi ni dongan pe. Ih, las rohangku mamereng bohim nuaeng bah. Ndang golap be songon nantoari. Bah, holan i pe nga tabo. Saonari na mandok on ise? Kita ini adalah anak terang, Debata mandok. Hei, remaja ini semua, kamu adalah anak-anak terang. Kamu bukan anak kegelapan. Boasa gabe songon i adong perubahan i di bagasan ngolunta? Hubuka ma jo da sian Epesus 5 ayat 8 a nai. Ai na holom do hamu najolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Lihat, na holom do hamu najolo, alai anggo nuaeng nunga tiur di bagasan Tuhan i. Ison do ho najolo. Nga birong, pangalahon muse birong. Ndang warna kulit na tahatai da. Asa unang menyinggung. Alai anggo nuaeng nga saksak be. Saksak boktar, las roha ni saluhut. Lihat remaja, kemarin kamu bikin mamamu menangis terus. Karena kamu bohong terus. Sekarang sudah di sini. Bikin mamamu bersukacita karena nilaimu kemarin sudah baik. Denggan do nilaimu nantoari? Nga manjalo rapor? Ai ma, minimal nilai semesteran do tahe. Setengah semester. Alas pe, saonari on do. Alana on gabe status, gabe identitas, gabe jati diri, ndang jolma nantoari be ho. Alai nunga jolma na imbaru ho nuaeng. Ba memang dohononku do hita, mengubah kebiasaan do na ummaho di portibi on. Berubah sian on gabe tuson, mura do i? Ndang i na somal amang, on do. Bereng hamu ma. Sai olo do hita tinggal disi. Jala i do na di epistelta i. Sadia leleng nai ho ale Samuel sai tumatangis. Ala boha, sai tinggal di masa lalu i. Sai dietong ibana masa lalu i adalah masa yang baik. Masa lalu harus ditinggalkan yang penuh dengan kepahitan. Masa lalu harus ditinggalkan yang penuh dengan dosa. Saonari, tiop be on na, sude, sude. Asa unang halak dituntut bertobat, hape iba ndang hea bertobat. Tiop. Mauliate ma Tuhan. Muba ma au sian angka pangalahonku na saleleng on. Pintor ingot ma jo pangalahon ni amanta. Hape, tiop jo lewat i. Ingkon muba. I pangalaho, i pambahenan, i karakter. Sian diri niba i do hamubaon i parjolo, baru sian hamubaon iba, iba muba ma mamereng halak. Sada ciri ni halak na porsea i ma. Dia naeng baenon ni jolma tu ho i ma baen. Naeng las roha baenon ni halak, baen las ni roha ni halak. Saonari molo muba do ho, bah. Ingotonmu dope pangalahona i? Ingotonmu dope pambahenan na so suman i? Daong be, bereng ma ibana sian hamubaon ni roham. Tontu i hansit i dohonon saleleng on, kamu benar-benar didesak, kamu benar-benar difitnah, kamu benar-benar disakiti. Ndang na jolo i be ahu. Alai nga jolma na imbaru ahu nuaeng. Tung na so hatangku be ho hombar tu hahuranganmi. Haholonganku ma. Amen. Buat keluarga muda, tie pegang. Ai nga mura-mura nuaeng jolma on muba rohana. Rap do naeng marminggu do amanta? Ndang dison amanta, bayangkon ma bohi ni amanta. Dok ma, muba nama ahu amang haholongan mamereng ho. Asa bereng hamuna, ai na sai halak do taharaphon muba, hita ndang hea muba. Molo parjolo ho muba, so muba pe taho portibi on, boi do tabo? Boha muba pe portibi on? Ndang binoto tak na so muba on. Alai anggo ahu ingkon muba ma ahu ala boha, nunga olo Tuhan i paubahon ahu. Saya ini adalah orang berdosa, tapi karena kematian Kristus itu dan kebangkitannya, saya diubahkan. Na holom do ahu na jolo, alai anggo nuaeng nga tiur be. Alani halak na parjolo manjalo las ni roha, hamubaon na binahen ni Kristus i, dia harus memiliki pembaharuan melihat dunia ini. Saya harus katakan hidup sekarang adalah hidup yang terbaik. Titik. Amin. Tiop. Ngolungku sonari on nama ngolu na dumenggan. Ala boha, nunga hubereng i sian hamubaon na pinatupa ni Kristus i. Ndang binoto amang, anggo ahu ndang na huboto be on. Pangalaho ni amanta on, anggo hami parmatean nami na sajabu nama inna amang. Holan ala ni pangalaho ni amanta i mate hamu na sajabu. Balok amanta i laho songon i sahalakna si Baupi. Molo nidok songon i kan kasar do. Alai boha boi do ahu. Anak hatiuron ma ho nuaeng. Alani molo tinggal ma na holom na jolo i, patudu ma status na imbarum on, patudu ma bahwa kamu sudah hidup dalam hal-hal yang baru saonari. I do umbahen na Epesus 5 ayat 14 nai didok ma songon on. Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom, jala hehe ma ho sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus ma ho. Ahu dohononku do on, olo do gabe tarpodom mate iba ala ni pangalaho ni portibi on. Nantoari marhallet ma halak i 8 taon. Putus ma. Marhallet i toan i tu na asing. Bapa i pamate ibana, ibana pe las mate. Bereng hamu jo pangalaho ni portibi on jo amang, jo murana i amang, inna roha. Nga lam godang be na dia do, na suhar be nuaeng. Lam ibereng hamu nama nuaeng. Ai boha, maol be jolma mamburai donganna. Anggo na jolo idok langsung, anggo saonari nga isurathon. Umpara do nuaeng. Kata-kata dulu bisa dilupakan, na tarsurat diingatkan kembali. Jala na nileanmi ise? Inna i lambungmi do. Saonari nang, ise ma umgodang manusai ho? Halak do manang na nilambungmi? I ma. Ai so dao be nuaeng, na hudok nga i na nilambung i be sude. Hati-hati. Alani sai unang sai ponjot ni roha pambaen. Alai muba ma ho. Toe, boi ma hita sude songon i. Dok ma i ende, muba nama ahu anak ni gellengku mamereng ho. So muba pe taho ho. Ndang adong na boi patoreonta. Boasa barani ahu sahat tu titik i? Nga hujalo be hamubaon i siala ni Kristus i. Alani unang be tarpodom, unang mate be ho ala ni pangalaho ni portibi on. Alai hehe ma ho, marsinondang ma ho. Abe, boi ma? Boha, marsak do be ho? Mandele do be? Marsinondang ma ho. Alai anggo i gareja hatop do jolma bertobat. Parsoalanna sahat do tu jabu. Ai kan on do. Ai anggo ende ni punguan ama on nangkiningan, da i do arsakna. Alai boha do. Alani naeng dohononku hamubaon i, ndang holan hamubaon di simangkuda. Alai sahat do tu pangalaho. Abe. Boasa ma ndang muba keluargam na saleleng on? Alani amanta do na so muba, manang alani ho do na so muba? Antong ise do manegai keluargami, amanta do manang na ho? Ho. Tu amanta pe dohononku ho do mambaen. Au sogari muba hita, selesai do? Alani do, ingot hamuna ma jamita i, sadia leleng nai ho sai marsa. Sahali nai, ale Samuel, sadia leleng nai ho sai marsak. Ale Mangatur, sadia leleng nai ho sai marsak. Dok goarmu. Ale anu i, sadia leleng nai ho sai marsak. Muba ma ho, las ma roham. Ai na jolo do ho na holom, anggo saonari nga tiur pe. I ma, antong saonari. Aha ma parbuena? Ai sian i hataan nga muba, nga i na tiur, alai ndang tarida manang aha. Ai so adong lapatan ni. Anggo komitmen tau nga tabo on. Anggo au bapa, bereng ma janji ni bapak non do na tamborin, bereng ma. Mulai Januari bapa muba ma. Ndang marisap be bapa i, ninna ma na buti hape, 1 Januari pagina i, nga i tor isap ibana sangal si, ninna ma na buti. Ai anggo komitmen borngin na i luar biasa do tong. Hape sogot na i? Hati-hati. Alani parjolo, parbuehon ma parbue ni tondi. Dia ma parbue ni tondi? Habasaon, hatigoran dohot hasintongan. Epesus 5 ayat 9. Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan i do parbue ni na tiur i. Tandaon do hau sian parbuena. Saonari, hau aha ma ho? Ba beda, nga sabulus, tabereng. Hau aha ma ho? Antong aha ma na diparbuehon ho? Tidak mungkin mangga berbuahkan rambutan. Alai molo mangga, parbuena mangga. Ai ndang siida bohi Debata. Alai siida roha. Alani bereng roham, aha isina? Aha isi ni roham i? Ate hamu situ ada. Molo i di roham, ma tau i do na haluar. Molo na jahat di roham, na kaluar aha? Adong do kaluar na denggan sian parjahat? Antong na kaluar na saleleng on, na kaluar sian ise do i? Sian. Ai na hutanda da ba, ndang na songon i na saleleng on i. Au pe tarsonggot do i hatana i, ninna. Be sian dia parrona anggo sian bagasan rohana i. Ma tau i di roha ni halak i do hatahononna. Bereng hamuna. Molo hutiop gelas isina air putih. Molo hutuang na kaluar? Molo isina kopi? Kopi. Molo isina susu? Molo kopi isina, boi do kaluar air putih? Sian dia parrona? Antong saonari, aha ma na tubu di bagasan roham? Ma tau i do na kaluar. Alani do dohononku ma, sada ciri ni anak hatiuron na melekati ibana, ala anak hatiuron do ibana, ndang haholomon be, ingkon na haluar sian ho ingkon na tiur. Unang ma jo tahatai angka na asing, na sederhana, sederhana ma jo. Saonari, tiop be rohana, tiop, pareso. Boha do, na holom boi bagasan manang na tiur? Ah, unang i tor dokkon na tiur, hape haholomon i sigodang. Ere, pareso be, adong. Asa bulus tahe, paluasi be ngolu on. Sai loja hita mangkatai halak, na ison ma tu mareso. Saonari boha ma pamerengmu tu ahu, hatihu ro do manang haholomon. Ai kan tergantung ison do sude. Molo suhar pangalahonku, pamerengmu tu ahu, hatihu ro do manang haholomon. I ma, berarti dohot do ho terjebak i haroaonki. Berarti ndang tangkas dope on hatihu. Ai i nama arsakmu, i nama jut ni roham, i nama mohop miate-ate ma alani pangalahonku. Molo anak hatihu ro on, boi? Daong, bereng ni on. Lampu on. Sude do isondangi? Olo ibana macet. Molo putus do sian an, macet ibana. Kan i do nai. Saonari bereng mataniari. Ibana do mataniari tu na burju? Ibana do mataniari tu parjahat? Saonari anak hatihu ro do manang anak haholomon? Anak hatihu ro, antong molo songon i, burju do ho tu parjahat? Ma, asa tabereng na unang pola marteori-teori, na sederhana on tahatai selesai do sude, ndang adong. Jadi naeng dohononku ndang portibi on be. Ia unama. Jadi molo mulak ho tu jabu inang, nga toho i bagasan hatiuron, sondangi ma roha ni Amanta na golap i. Pangalaho pe i nama golap ma, hombar ma tu ngolum on na golapan sude, holan margolap-golap ma ho, alani on ma hatiuron tu ho. Boi do? Kami halak on, baru bang, borat ni on tutu inna rohana, sai nisalahon na saleleng on. Ba, molo mulak annon sian gareja on, boi do tor baenonmu kopi ni amanta, atik pe jut roham mamereng? Hasian, inum ma kopi on na. Ai biar hu. Apala kopi, baen sandiri si, tor ni mana soni. Boi do lompaonmu paridianna, unang pe so, ndang maridi siang be. Olo, tapi aha modom nuaeng ate. Hira-hira amanta ni ise ma na modom nuaeng na gareja. Molo mulak ho annon, so tung ilagai ho da. Alai holan mulak ho, lompa ma paridianna, pintor lompa ma makanan kesukaanna. Papi, maridi ma ho. Altuk ma makanan hasomalan on. Wah, boi do? Alai nga anak hatiuron. Unang be, i do, on na modom buat ma i jabu on. Laos i ma annon. Selesai, laos i ma parselesaianna, inna ma na muse. Na hansitan na mabalu kawan, unang pola. Waduh, naeng dohononku, ison do hape. Oleh karena itu, terang saya harus terang yang bercahaya kepada semua orang. Saya tahu banyak yang mengecewakanmu. Saya tahu banyak hal yang membuat kamu berduka. Saya tahu banyak hal yang mangela hamu madabu tu bagasan dosa. Alai dohononku ma, status baru ini sebagai status yang ada dalam terang, ingkon do torus menyala i. Yohanes 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu, dan Aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapamu dalam nama-Ku diberikan-Nya kepadamu. Lihat, Aku yang memilih kamu. Oleh karena itu, pergilah, hasilkan buah. Begitu kau hasilkan buah, maka ketika kamu minta, apa yang kamu minta akan Saya berikan. Bereng hamu so dak ma i. Aku yang memilih kamu. Pergilah, hasilkan buah. Dan apa pun yang kamu minta, akan Kuberikan kepadamu. Beh, i ma. Jadi ragu dope. Ndang intor tarida inang i. Holan jagung do 3 bulan. I pe nga 3 bulan hatop, iallang na asing dope. Alani naeng dohononku, unang pikiri na instan. Sahali diula ho pintor dialtuk. Holan mimuna na nuaeng on do i songon i. Rohana ma instan. Santabi inang, borum do na niompam i? Inang? I do, borum do i? Tatap ma bohi. Parbuehon ma parbue na denggan songon natoras. Tarpasupasu ma borumi haduan. Menteri ma i. Abe. Asa bereng hamu. Alana hatana do mandok, apapun yang kau minta akan diberikan. Orang muda, bukan kamu yang memilih kamu, memilih aku. Akulah yang memilih kamu. Pergilah, hasilkanlah buah, belajar kamu baik-baik. Apa yang kamu minta, Tuhan berikan. Kamu menjadi anak yang sukses. Amin. Tepuk tangan untuk remaja. I ma tabona, jadi ndang marisuang. Saleleng kita memiliki konsistensi. Au sai hudok do i jamitangku, boi au gabe parjamita nuaeng, boi au gabe pandita, tangiang ni ompungku do ra on. Ialusi di au. Naeng dohononku, jangan pernah putus asa, terus berkomitmen. Antong masuk ma hita tu turpuk on. Dia ma hataridaan ni hatiuron i? Mangolu di bagasan habasaon, hidup dalam kebaikan. Kebaikan yang dimaksud di sini adalah kebaikan karena iman. Iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Hidup kita adalah buah dari kebaikan dan kemurahan Kristus. Ai na holom do hamu najolo, alai nunga tiur nuaeng. Oleh karena itu, kebaikan yang dilakukan oleh orang percaya adalah kebaikan yang tidak transaksional. Amin. Bereng, sengaja huhojoti non i, asa unang i kalimat i hamu. I unang i diingot hamu. Najolo na holom hita. Abe? Alai ro ma haburjuon ni Tuhan i. Digeser ma hita. Dulunya terhukum karena dosa, alai ipalua statusta nuaeng i bagasan hatiuron i ma. Alani i molo nga i bagasan hatiuron ho, lam burju ma ho. Ro ho tu partangiangan di jabunami, molo partangiangan di jabum, asa ro au. Haburjuon do i. Na jotjot jolma mambaen kebaikan hanya transaksional. Adong di iba, adong unang papendek. Alai i do ngolu. Marpambuat sude. Boasa ndang olo ho mengkel tu ibana, ibana pe so olo mengkel au, bah, sada i ma i. I do umbahen au dohononku do, orang muda, tolong, kau harus mandiri. Kamu harus hebat karena kehebatanmu. Jangan pernah kamu hebat karena mengambil-ngambil hati siapapun. Camkan itu. Tapi bangun jati dirimu yang kokoh. Kamu tidak tergantung kepada siapapun, tapi kamu tergantung kepada dirimu dan Tuhanmu. Maka dalam rangka melakukan sesuatu, mulai hari ini, tajari gellengta on menjadi orang yang bertanggung jawab. Siapa di sini, kalau bapaknya udah mau pulang, dia baik-baik. Tapi sebelum bapaknya pulang, suka-sukanya di rumah. Itu bukan kebaikan. Siapa di sini anak-anak? Kalau bapaknya di sekolah, karena jauh nggak ada bapak mamanya, dia nakal di luar sana. Nggak ada pun bapakmu, nggak ada pun mamamu, nggak ada pun siapa-siapa. Kamu adalah anak yang baik. Amin. Ini tanggung jawab. Siapa di sini yang merantau? Tolong di perantauan ini tunjukkan jati dirimu. Bukan karena siapa-siapa. I bagasan ngolu on pe ingkon songon i do. Jangan kerjakan apapun karena transaksional. Holan na marpambuat. Ala adong na binuatmu, i nama burju. Iya, Amang Pendeta, selamat siang. Olo, olo, ama nuaeng na nidok, ngioi na ro, sian rohana do i manang na sian dia na ro ma i bagasan songon i. Na paduahon, mangolu di bagasan hatigoran, hidup dalam keadilan. Hidup orang percaya harus memiliki integritas. Ingkon haposan do hita. I do hasintongan, hatigoran, saurdot ni on dohot na niulahon. Wah, boi do? Unang asal pangkatahon hata. Hape ndang sarupa tu na nidokmi. Na hansitan i. Hati-hati ma. Da, tolong bangun integritas. Ingkon tarida do hadirion. Bereng hamu nama da. Au sai hudokkon, tu dia pe halak Batak laho, iboan do ugangona. Toho, hadirion ni halak Batak do i. Ihuti do adatna. Bereng hamu na i Cirebon on nuaeng. Ba arisan ni marga i na tanggung. Ba adong dope bona taon huluhon nantoari. Ba tong dope bona taon goarna, pe nga April ma. Pe ma. Bereng hamu ikatan kekeluargaan na i kuat do i. Jala hadirionna songon i. Na patoluhon, mangolu di bagasan hasintongan, hidup dalam kebenaran. Ndang adong tinabunionna, tidak ada yang tersembunyi, tidak munafik, penuh kepalsuan, tidak ada topeng. Ia unang pola tutupi on. Bereng hamu i dalan i. Tanda hamu be ise na mangidoido i? Marga Manurung be. Alai au pe ndang hutanda be, alai pake topengna. Aso gari buka non i, tarida ma sude. Antong naeng dohononku i bagasan na tolu on ingkon on saurdot, ndang boi mago. Ingkon mangolu halak i bagasan hatigoran, ingkon mangolu halak di bagasan hasintongan, ingkon mangolu halak muse di bagasan kemurahan, kebaikan. Na tolu on ndang boi sirang da. Ndang boi holan sintong. Ndang boi holan di bagasan hatigoran. Ndang boi holan di bagasan kemurahan. Ingkon tolunsi on. Ingkon rap mangolu tolunsi. So tung dipisah. Jala on do integritas, on do hadirion ni halak na porsea di bagasan ngoluna siganup ari. Alani boha do hita harus memiliki standar hidup dalam yang ketiganya. Alani partigatigahon ma. Molo didok ho di bagasan anak hatiuron i, tigatigahon ma na tolu i. Na parpudi ma sian turpuk on. Tangkasi hamu ma dia lomo ni roha ni Debata. Uji. Lihat orang muda, jangan pernah abaikan ujian. Ujianlah yang membuat kamu menjadi pemenang. Ujianlah yang membuat kamu tahu apa itu kebaikan dan apa itu dosa. Ujianlah yang membuat kita memiliki kualitas hidup yang sejati. Oleh karena itu, dalam hal apa pun dalam kehidupan kita sehari-hari, kita harus memiliki filter yang kuat dalam rangka menghadapi kehidupan ini. Alai ingkon ujionku dalam segala hal, segala sesuatu yang ada dalam kehidupan ini. Jala ibereng hamuna ma molo i turpukta on, pintor didokkon ibana do songon on na ibereng hamuna ma. Asa tangkas, ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Sekali lagi, ujilah apa yang berkenan kepada Tuhan. Jala di toruna i, pintor didokkon ibana ma. Baen filterna. Dia ma i, jangan ambil bagian dalam perbuatan kegelapan. Tiop. Molo nga iboto ho hagolapon i, jangan ambil bagian. Sudah anak-anak, kalau kamu sudah tahu salah, jangan lakukan. Sekarang siapa yang sudah merokok di sini? Gak usah tunjuk tangan. Tahu itu salah? Kenapa dilakukan? Karena teman. Tahu salah? Merusak kesehatan. Kenapa dilakukan? Demi gengsi. Lihat, molo nga iboto ho na sala, unang be ulahon be. Sala do mardosa, sala do margabus, unang margabus. Selesai. Ai boha do baenon amang, ini kan masih dunia. Ai toho do portibi on. Alai ingkon latihonmu do. Unang gabe hasomalan i. Alani jangan, jaga jarak dengan itu semuanya. Jangan ikut-ikutan dalam perbuatan ini. Telanjangilah dan jangan menyebutkan. Nga be? Mandokkon i pe maila do iba. Santabi di halak Batak pe dipaingot do on. Ai manaringoti angka dosa, ketabuan besar do i halak Batak. Toe ma, ndang binoto pangalahon i, pintor inna do. Naung apala roranggu i. Saonari hudok ma jo tu hamuna. Tabu dope. Mandok so sidohonon i pe nga mura hita on. Na tuani ma ndang adong be TikTok i nuaeng. Hea do sanga ibereng hamu na TikTok mangkatai na roa terbuka. Beh ma. Jala tolong di rumah on do sijagaonta angka amang. Molo nga taboto angka sala i unang ihatai. I do ma na heran au. Nuaeng on hudok ma, garu goar ni inang bao ndang sidohonon. Subang do i. Saonari boha? Inang bao juga bisa dipeluk, inda baen dipeluk ibana inang baona. Asa bereng hamu zaman on. Nga binoto sala, alai torus diulahon. Nga idokkon so, tung mandokkon i pe unang. Tolong dulu berjanji di rumah. Buat asa taajari anakta on. Santabi, boi do hamu selisih paham amanta dohot inanta. Jangan keluar kata-kata yang bisa diingat mereka bahwa itu menjadi kata-kata yang biasa. Hudok ma, kadang hatanta i do tangiangta. Parmaupmu ma inna. Ise ma natuatua olo mandokkon songon i tu anakna? Boha ma molo maup anakmi? I ma na dokkon hati-hati dengan kata-kata. Tolong dijaga, jangan asal dilakukan itu. I do umbahen na ro Paulus di Kolosse 3 ayat 5. Idok ibana ma songon on. Resep na mangihut dalam rangka ujian i. Hujaha di hita da, ayat 5 dohot ayat 8. Karena itu matikanlah dalam dirimu. Istilah parjolo da. Karena itu matikanlah dalam dirimu. Apa itu? Segala sesuatu yang duniawi, percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Tetapi sekarang ayat 8, buanglah semuanya itu, yaitu marah, geram, kejahatan, fitnah, dan kata-kata kotor yang keluar. Saonari tamulai, matikanlah. Jadi sipamateon on ini virus. Virus jangan sampai dibiarkan hidup. Matikan. Ingot hamuna do molo martanam-tanaman, molo nga hona virus tanaman i, tanaman i pe ipamate do. Diboto hamu do tingki di hita marmatean pinahan. Holan hona indukna, indukna i pe pamate asa unang bali tu anakna. Saonari on, matikanlah. Apa itu sipamateon? Parjolo, percabulan. Au ndang huboto da, nuaeng on olo do gabe sahira lelucon. Jala ndang maila be. Au ndang huboto, molo pinaingot on, na mangulahon i nga anggap biasa. Hati-hati da, unang pola bagas on huhatai. Alani remaja mulai belajar. Silakan pacaran. Tapi satu, satu. Jangan buka-buka cabang. Asa unang hasomalan. Selesaikan dulu satu. Nggak cocok, tutup buku. Kita nggak cocok lagi hari ini. Sudah, selesai. Asa unang hasomalan. Unang pola pagulang huta hatai non i ate. Kenajisan hawa nafsu on ma. Aha ma mambaen jolma nuaeng susa, na masa on do manang na hawa nafsuna. Naeng dohononku, kadang ndang boi nikendalihon keinginan on. Baen ma jo inang, molo laho tu pasar, na tinuhormi kebutuhan do manang na keinginan? Keinginan do kan? Sude na ingaltuponmu na i pasar i, amang. So tolapmu i. Tolong orang muda, yang kau beli itu keinginan atau kebutuhan? Kendalikan nafsumu. Enak nggak pakai handphone Android? Enak. Tapi handphone yang nggak pakai, yang nggak Android juga masih bisa dipakai. Kendalikan nafsumu. Jangan semua, hati-hati kau mamakmu ini. Ai so itanda ho mamakmu on handphone. Holan alani manjaga ho do i tu orok handphone, toe ma nian ate, dang ina-ina. Asal ma hebat gelleng on i do kan. Bereng ma baju ni omakmu on, on do bajuna mulai anak boru sampe sonari pake dope i. Alai demi ho ipertahanhon ma i, nga piga hali bajum ganti? Sudah berapa kali sepatumu ganti 1 tahun ini? Lihatlah sepatu mamakmu, mulai martumpol mamakmu masih itu dipakai ke gereja sekarang. Daong, kita harus belajar. Hidup ini berat. Hawa nafsu dikendalikan, matikan itu. Keserakahan. Boha, Torus dope lalapna hurang? Boasa? Dokkon jo, berikanlah kami makanan kami. Boasa ma lalapna hurang? Nga sai talului lobi sian na porlu di hita. Boa, singkop boi baen Tuhan i? Boi ma mauliate? Molo adong tamba-tambana, mauliate ma i Tuhan i. Unang pahisaphu. Bereng hamuna, sahit nuaeng. Alani aha ma mambaen godang? Pahisaphu. Sude i altu. Kan hahisapon do i. Bereng ma, nga mangan ho i pesta, palastikmu ingkon isionmu muse. Ai so huboto, sude i sarihon ho. Nga ibereng buti, nga ialtuk buti, tabo jo. Ih, tabo na i ate, nanggo adong tu bodari, inna muse. Ai so na isarihon parpesta i sahat tu bodari, holan disi do. Alai ala na so boi hahisapon on dijaga, nialtuk ma sude. Gabe tamba do sahitmu? I do umbahen na sahit ni jolma nuaeng, kolesterol. Alani boha do i, na palobihu do i? Baru asam urat, na boha do i? Palobihu. Jadi nuaeng sahit godang ala palobihu. Tolong keluarga, syukuri apa yang ada. Baru didokkon ibana, buanglah. Idia ma sian blongkononta on? Kemarahan. Unang baen timbo tensim. Ai na muruk on porlu do. Alai muruk ma ho i tingkina. Unang muruk torus. Anggo tu angka inanta ma on, tolong anak-anak, suka nggak dengan mama yang tukang marah? Suka? Atau mama siapa di sini yang marah terus? I ma. Jadi tu angka inanta pe, pas ma parmurukmu baen. Ibana disongon, buanglah itu. Aha ma muse sibuang on? Fitnah dan kata-kata kotor. Tolonglah. Unang masipitnahan hita on. Ai aha hurang gunana i? Toe ma ate, olat ni ma jamitangku, ndang adong be sidohononku, marsinondang ma ho. Mulak ma ho i bagasan ngolu. Ujilah. Status baru ini adalah status yang harus kita pertahankan secara terus-menerus. Tuhan berkati, martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM naung mamangkulingi hami. Ho do Debata na tutu di hami. Asi ma rohaM. Ingkon barani do hami mambuat jarak sian angka dosa. Jala ingkon barani do hami mangambolongkon angka hasomalannami na roa. Las ni rohanami nuaeng, kami adalah anak-anak terang. Nunga jumolo dipatuduhon Ho haburjuonMu. Manogu hami sian haholoMu tu hatiuron i. Alani hami pe di bagasan ngolu on ingkon mamboan sondang hatiuron i. Kami tidak mau hidup dalam gelap, tapi ketika dunia ini makin gelap, kami harus membawa terang. Mulaionnami ma sian dirinami, rumah tangganami, parsaorannami di huria nang di masyarakat pe. Asi ma rohaM, siulahon hatiuron i ma hami di bagasan ngolunami. Raphon Ho ma hami ganup, pasupasu ma nang huriaM. Di bagasan Kristus Jesus mauliate ma di Ho. Amen.